ze Szolką, bo mi się wspomniał pan Cejrowski, jak on zawsze w tym WC kwadransie na koniec czaską taką szolką woziło stół, ale bez to mu ta szolka, bo idą wakacje i chciała go wam padać o tym, jak ją zwiedzała świat. No nadal zwiedzą, ale już może nie tak intensywnie, bez to ta szolka. Ja się kiedyś zrobiła lista takich rzeczy, co by chciała obejrzeć i ja bym sam tego nie pyta wszystkiego godać, ale ja bym chciała coś polecić, co jest tak niby na trasie, ale poza trasą, że idzie tam zboczyć i idzie to obejrzeć. Jakbym miała dać ranking takich rzeczy, które zrobiły na mnie największe wrażenie, to powiem wam tak, na pierwszym miejscu cały czas jest u mnie cysterna. Tak, cicho. To tak brzmi dość dziwnie, ale jak będziecie w Stambule i wyleziecie z Hagia Sofia, już te meczety wszystkie pooglądacie, to zapytajcie się o wielkocysterna, Big Cistern. Słuchajcie, to jest coś niesamowitego. Jest to podziemny zbiornik i zaś to tak brzmi, choćby, no nie wiem, cysterna, zbiornik. Ja wam to opiszę trochę inaczej. Przedstawcie się, że macie 5 wielkich katedr, takich jak w Köln. I żeście je zakopali pod ziemia, zostawili piękne kolumny i to jest wielki podziemny zbiornik. On powstał na początku VI wieku dla tych ludzi, które jakby one byli dryny tam w tym Stambule, czy tam się różnie to nazywało na przestrzeni dziejów dzisiaj Stambuł, co by one mieli co pić w razie oblężenia. I to je dali pełne wody, ale tej wody nie ma wiele. Tak podejrzewam, że jakby my tam wleźli, to może byśmy mieli popas. I jeszcze na początku XX wieku ta wielkocysterna szło zwiedzać ino łódkami, płynęło się i przedstawcie się, że tam się 2 Anglików straciło. Ja nie wiem jak, ale teraz jest to tak zrobione, że jak tam wleziecie, nie będzie w żal pieniędzy, któreście wydali na bilet wstępu. Ja pamiętam, że ja parę lat temu cała grupa zmusiła, bo była członkiem tej grupy. My wyleźli, one wszystkie już byli zmęczone, chcieli iść pojeść, a ja się rozbeczała, powiedziała samie ta cysterna, sam trzeba wyleźć i wiecie, jak małe dziecko zaczyna czaskać nogami, płakać i one wszystkie poszli za mną i potem mi dziękowali, że tam poszli. Teroski to jest takie zwiedzanie, że są tam zrobione pomosty tuż nad wodą, jest to pięknie oświetlone, te kolumny, które tam dźwigają te całe sklepienie, no i leci muzyka organowa i to jest takie niesamowite przeżycie, że wierzcie mi, że wiele rzeczy widziała, ale cały czas ta wielkocysterna jest u mnie na pierwszym miejscu. Jak wyleziecie z Hagia Sofia, ze Zatka, z tych, no patrzcie, kocie, jak są goście, to udomowy, że nie chodzisz po stole. Nie będziecie tego żałować. Drugą rzecz, nie wiem, czy mogę wam to poradzić, bo jest wojna, no nie u nas, nie? Ale takie niezapomniane przeżycie dostarczyło mi no patrzcie, jaki to jest pierun, to mam oparcie na szkło, idź stąd. Dostarczyło mi coś takiego. Byłam w Jałcie jako pilot i przedstawcie się, że całko Jałta jest obsadzona takimi drzewami, które są akacjowate. No akacje u nas też rosną, ale te drzewa się nazywają albicje. I one kwitną tak właśnie na przełomie, w zasadzie koniec czerwca, czyli dzisiaj, jak ja to godą, dzisiaj jest 21 czerwca, to są tak do 1 lipca są ostatnie godziny i dni,
co by pojechać i się to pooglądać. One kwitną, te albicje, na różowo, ale kwiatki mają bardzo dziwne. Tak jakby my flamingom wyrwali ze życi pióra, taki puch i one takie całkiem różowe. A na dodatek Jałta, a właściwie Symferopol, bo to tam się z lotniska jedzie, bo najwyżej położone na świecie linia trolejbusowa. I jedzie się wierchem, ja do Jałty wjeżdżała właśnie z Symferopola tą linią trolejbusową, wschodziło słońce, była 5 rano, czyli jak słońce wschodzi, ja to tak rzadko widzę, bo ja śpię, to one tak wschodzi na różowo, robi się taka juczenka i te albicje, one się też otwierają, bo nie wiem, czy wiecie, że drzewa akacjowate, one się sklapują na noc i ja widziała coś niesamowitego, że my tym trolejbusem łoros wjeżdżamy w taki typowy róż majtkowy, taki kolor w dół i nie wiedziała, czy to są chmury, takie to są te drzewa, to te drzewa pierwszy raz widziała i to był widok niezapomniany. Ktoś tam w mojej grupie, ja jeszcze wtedy nie była we Włoszech nigdy i ktoś z mojej grupy powiedział, że był dużo razy we Włoszech, ale ten widok, on jest w ogóle 100-kroć piękniejszy niż każdy widok we Włoszech. Jak ja potem pojechała do Włoch, była tam pora razy, to powiedziałam richtig, ten drugie miejsce to jest u mnie właśnie ten cały widok, jak my wjeżdżali z tego wierchu na dół w te chmury różowe i w te kwitnące albicje. A trzecie miejsce to by padała, że to jest moje rozczarowanie, ale też zaskoczenie. Na pewno wiecie, że jest taki utwór Fontanna z Bakhchysaraju. Ja jako dziecko myślała, że to się rozchodzi nie o seraj, że o sranie, jak moje rodzice tam poszli i padali, że oni byli na fontannie z Bakhchysaraju, to ja się zaraz zapytała, czy tam srali, ale to nie o to chodzi. Bakhchysaraj to jest pałac Hanów tatarskich. No i wiecie, pałac to mi się kojarzy, wow, pałac, nie, złote, nie? I my tam do tego Bakhchysaraju jechali przez coś, co też wywarło na mnie niesamowite wrażenie, ale jak będziecie we Francji, dajmy na to, to taki widok też wam będzie dany. Mianowicie jechaliśmy przez pola lawendy, czyli lawenda taki ciemno-niebieski kolor, taka ciemno barwa, pięknie wonio, jechaliśmy przez te pola, no i już padają, że blisko my są tego Bakhchysaraju i rozpacza takie baraki chowy, nie? I co tutaj to jest ten pałac? No i zaczęli nam tłumaczyć, że to jest pierwsze osiadłe miejsce przez tych Tatarów, że one tak byle co budowali, bo mieli namioty, przenosili się z miejsca na miejsce, ale był ten pierwszy taki drzewniany, taka drewniana budowla. No dobra, zaakceptowała, to dobra budowla i szukamy tej fontanny, nie? Ja się dziwą, my są już w tym pomieszczeniu, kaj ta fontanna, a to było, przedstawcie się, placek taki z marmuru na ścianie, to jest tak zwana fontanna przyścienno. Taką kajsik, też znajdziecie w internecie. Sam dziura, leje się woda, sam taka choby asietka, przelewo się, sam cosik zaś się leje. No i to było wszystko, że ta pierwsza dziura to było oko mężczyzny, który płacze po śmierci ukochanej, ta asietka to było te serce, no i na koniec to już nie wiem co i ta fontanna
zapamiętała tak źle i te drewniane budowle, że tak jak już pojedziecie do Jałty, Jałta, Jaskółcze Gniazdo, też taki pałac na wierchu, się tam trzeba trochę pospinać, ale ten Bachczysaraj mnie stokrotnie rozczarował. I na koniec mnie się wspomniało takie coś, jak mojemu synkowi było 3 roki, to my mu kupili za całe stypendium model takiego Fiata. On był richtig tak odrobiony, całe stypendium, że się drzwi otwierały, klamki były, resory były tej wielkości i na nasze nieszczęście padali my mu, że to jest niespodzianka. On nie znał słowa niespodzianka, dali my mu tak szynka, on uwidział, że tam jest auto, pieprznął tym o ziemię, padał, że on nie chciał auta i no niespodzianka. W każdym razie zanim my z rynku do akademika dociągli go do Krakowie, to z tej niespodzianki, no ta platforma została 4 kółkami, a on to kopał, czaskał i padał, że kaje ta niespodzianka, on nie chciał auta. I tak to jest z tym Bachczysarajem, także tego akurat